Batuk rejen atau pertusis adalah infeksi saluran pernapasan yang disebabkan oleh bakteri Bordetella pertussis. Ini adalah penyakit yang sangat menular dan dapat sangat serius, terutama pada anak-anak di bawah usia 2 tahun. Batuk rejen biasanya dimulai dengan gejala yang mirip dengan flu, seperti hidung tersumbat, batuk ringan, dan demam rendah. Batuk ini sering disertai dengan suara tarikan nafas tinggi yang khas dan berulang-ulang. Ini sangat menular, dan satu orang yang terinfeksi dapat menularkan penyakit kepada banyak orang di sekitarnya. Berikut adalah beberapa cara yang dapat dilakukan untuk mencegah penyebaran dan infeksi batuk rejen. 1. Imunisasi. 2. Praktek higienis. 3. Isolasi. 4. Pemeriksaan rutin. Berikut adalah beberapa komplikasi yang mungkin terjadi. 1. Dehidrasi. 2. Kesulitan bernapas. 3. Penurunan berat badan. 4. Pneumonia. 5. Kejang. 6. Gangguan ginjal. 7. Hipoksia.